parsaoran tua, parsaoran las ni roha. Adong do hata situatua na mandokkon, tubu ma halosi di atas pintu batu, molo dison hami hulahula mangulosi, Debata do anggo pasahathon pasupasuna. Emma tutu. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna do gabe, hamu na mardongan tubu, ala tangkas do hubereng hamu, hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Jadi dison huboan hami ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Pinta nami ma tu Amanta na martua Debata, asa sahat ma tangiang nami. Hapal ma pasupasu oloanmuna sian Debata, jala ganjang ma barita gabe, jala ganjang ma barita horas, jala sitorop pinompar ma hamu saluhutna amangboru nami. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, hupasahat hami holong nami on tu hamu, sai sahat ma hamu tu panggabean jala tu parhorasan. Emma tutu. Amang pande musik nami. Gabe, amang, gabe. Naeng pasahathon holong ma hami tu raja amangboru nami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Oke. Tor mangihut ma muse di hamuna boru, bere, ibebere nami.